sarbura, pini ke tangka do-o bo. Lahai ke nangchedun neli sarpi nang ke. Neli ke nahok pen dolong theklo. E kalang ma sarbura. Thekpiklo. Prank chethon amo non amat. Konat prank si dolang mati. Prank ave nang ke. Lasi ne nahok le dam sitame nang hangdunde titilo. Chethon amo non amat. Lahai atum ke neli taplo sarpi. Paningli paningji po ma atum ke. Kesoi tap tha. Hala Karbi Entertainers along chobai be ason chemandunji pu ma. Post set na mo ke. Neli chobai be pulote, ante nang ke chobai be piso lo bonte. Lahai cinema alam pen ne ha nangpangbar ponver dei. Hala prank jo prank le chethon amo. Ba sarpi, nangning thi-ong, nang ardi langme-ong mo nang ke. La nang lam dok lim tha bo. Lahelo ne itum ta nang lang seler lo nangphan ke. Ne ante hem anta chedam hai he non tu ke. Kopi choi si nang lang seler ri tang. Nang lo, ne itum aphan longle chobai dei ma jorpi laplo bo nangsi. Latum aphan tangka pilo mati. Non ke alam pa-ong reng nelo. Pi ningkon pachokche he. Choklaplo mati. Konatsi pachoklo, chethon amo da non ma. Chethon amo. Thuno. La, la, la. Chethon amo. La, la. Nang chingkidun pame. La, la, chethon amo. La. Samo. Chethon amo. Samo. Thuno. La, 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 la. Chingkino lo nang. La, la. Hello. Tangka nanglo lo ma ko? Nanglo le la. Methulo nanglo po, ne nangphan nangpajoidun ke bo. Non ne ke nai hon pipo lo nang lahai panglen rake. Chainong, chainong ko dan lo ma sa. Oh, mat lam kaningje ta. Bahan kangton nang nak oh. Kolo hithi dam iphan tangka nangpi tha ho. Tumi heta 100 lo bo nai lo dun. Arni vam mai nanglo dunver thelo ne ta. La 100 vet nangchohang pon ke la-an lam pa-ong nangnelo ke. La register do ke ho. Tumi 100, tumi dik 300, tumi dik isi 50. Lason loksi laso chiklo ke 1000 lo. Mentu lo anchi tu po ke. Ba nang la-an lo ke di. Jo nang ta. Atumi hore bong 50, patumi dik 30. La kadokave pen 500 lo. Mentu lang chitu po ke. Nang chitu pi jo po. Nang tangka ke nang tangka, ne tangka ke tangka kalidet puja lo bo. Mentu lang chitu po ke. Chitu ai po. Nang chitu non te, mentu lang chitu po. Kopisi kehang jo mati. Po mat therak vangve ma adap prang hang jo. Nangphan pilo nangchotang pon ke? Adap prang sang long pame ahut si nangtum chehang jo bonte. Adap prang ke mek kejang apor kalilo, adap prang ke morning walk kedam apor lo. Alarm clock pule chematha no. Chok de langson alarm clock ke. Nangtum damji te damnon, pilo bang aphan pasiksak pon nanglang ke. La nang morning walk kedam de ong si nang krom ethelun bo. Nalo theklong ke. Lake fit fat velang yo. Chainong. Kok dam ma. Kopi ha? Chainong kok dam tha da. Damai bo saboran dang toi ren ma. Da, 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 da. Nang sap thop thop na ke. Kopi ha ko? Kopi ha? Lason nangpu te nangning oi lai mati ko. De ente ha. Oi Phangcho, sonlo. Non tangka ta ave, jat ta ima kreng. Eta sandak thaklo diko, tangka kave si kreng ponglo. Laso contract vailo vai chanong, tangka chavardun thubin noko, longle reklo. Contract? Kopi contract lo ko? Ula, tovar contract lo diko. Tangka vardunlo, ako bill lo pass anta tangka nang thoko. Nelong avedetlo ko. Ante ne, bill nang pass pidet po. Percentage ang thakpai mane pa. Nalong la-an tangka do bhai ko. Ono nang ke, nang than nang thano. Lakh 2. Lakh 2 pipo diko. Nephan percentage ang thai man thak thela leng thano. Nang thakpo 40%. Ante nang konat pen tangka vanpo ke? Konat pen pen arjuri no. Mentu si pineng ma puleng thano. Penap bolom ane van de me-ong chorlam lo. Ne do tik ma thari no dika. Nang ye nang de pak si chum ni dika. Oh, ajat pen ta nangpajoi dun ke choklo ma diko. Choklo diko. Ante penap ne dak ani sam nangthon po. Oi, ta chok ante. Oh, Rongphar. Rongphar Kabuli. Purthelang ma ho. Oh, pilo, puthak. Nangli long an vangrai. Asapso chingki thanji pu. To, puthak, pi alam ne? Neli contract isi cho-en do. Lasi tangka dorde chat, lasi nangli long an vangrai. Contract cho-en dun? Contract nang cho-en dun thek pute tangka ra churi thek nangpo ko. La ili keduk atum along kena tangka lo. Asap dorde chat te khai. Chebatar ma khai nangli ta. Nangli son son keduk pulote nelitum ke kosonlo ma ante. Lahai ke bang chebatar alam lo. Tangka ke nangpipo, seta neliphan ta contract along pen 50% share do nangpo. Lahai ke nangli asap ta matha nelo. 50% nangliphan nangpi fitpo. To ante ko-an lo nang ke? La-an do-ong ne, lakh 1 an chok. Lakh 1 di. Nang account number nangpi na, neli along cash ave. To, tok-ik non ante. 8099. To, cholo ke hai ante. Mo tangka nanglelo te, nangliphan phone nang-call ikpo. Chobai ri dei. Dak lamai chinilo bo. To, nang chela. Ah, dei. Lake si longlo. Non lake si konat longpo lo. Oi, thala. Oh, sir bo. Iktha sir. Nangpo mo hadak kaningje alam along. Oh, ahok lo ke hai. Laso amonit ke repik chinilo bo. 50% adim lake 80% lo nangkehangji mo ke. Chinilo bo. Dutha. Eh, kalang ma sir. Ne chinidetlo. Non nangli leng than son ne chinilo sir. Lalo, lasi lalong ke tangka chohangri. Te tangka percent selo sir ante. Alar ne nangphan lakh 2 nangpipo. Alar nephan 60% nangpi nangji. Chinilo. Longchirlo. Chohai ko. Thangta li. Cholo ke hai. Ne son son. Dukdet amonit atum aphan nangkerap ke. Ingsamlo sir. Cholo, cholo. Hala, 60% mane nangning chipi non. Kola nang account number nangpi non. Tong sir. O Sarpi. Sarpi. Kopilo? O Sarpi, nang tangka nangji pute. Kopisi pini ke chingki mere lo Sarbura. Kolo mano ho? Chingki melo ti. Pi pone ti Sarpi nang pen chebong lote adap prang prang kopai mepik ti. Koson ma son ke? Ho Arjun ho, ne contract along tangka vardun. Non ne rui aphi laso contract atangka longlote double lo kelongji. Lalo, chinilo bo. Thekpiklo lahai tangka vardun tha moi. Mo ke chelongledet tha bo. Long puti nang echet ta mathari noi. Amonit aphan ke chinile nasi kathek lang ma lata. Long e long puti. Sita non longmen ke nang kachinilo bo. Chobai chokai saide. Nang e bang hani pidun thek. Nephan ante alam pa-ongdunpikji. Oho, nangpipo pulo bo ante. Ho, tangka ho, isi dam ino. 500 ve tangka ke dorde, 1000 nai. 1000 ke ave ne long ta. Labang aphan ke dolo. La nephan pulote kaita avelo. Choklo, choklo. Pu mara jana son nahang dun lam ho. To, to, choklo de. Prank si tulap lo. Sarpi, Sarpi. Down thau. Pisi nang kehang are lo. Nangsi si pathe re. Kopilo? Nangsi bi-ong lo. Kopilo? Yo Sarpi yo. Itum account along ke tangka nangchethap thup lo yo. Konat tangka si nangchethap lo ma? Nani nana kanghu dam api ma? Ako nangpilo nani pha, neke State Bank si kanghu dam le. Ante nangthan pame non. Lam nangkethan pabenghoi le. Ne contract pen nang tangka lo nangchethap elo. Ne non si long dam pu nang dima dun dema. Lake jui dam lok long oi. Reng kachituji ke nangning nangpok to chematha dam nangnelo. Reng na chitupo. La non si long dai mang dima dun dema. Mo ke nangpon bang lo. Jui dunpo, nintu lonte kedampo ke. Na daprang lo dampo. Kalang ma. Tonti ne ta pina vedamji han chesikpo. Da, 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 da. Chesik mo da. Ne. To, Serang ho. Tangte lang mano anta. Tong aren ma. Hamba ke phodun de ji kali li le. Kali bang theklong lo koplo. Patheklong nangte. Thomai dum ke kachonghu ma. Kali kali he. Ta, Serang, da, da. Nalo ko.